Бүлүү улууһугар эбии үөрэхтээн сылыгар аналлаах Бүлүү кэскилэ диэн уран тарбахтаах оскуола оҕолорун быыстапкалара буолан ааста. Салгыы биһиги Бүлүүтээҕи биир идэлээхтэрбит. Үгэскэ кубулуйбут сылын аайы оскуола оҕолоругар ыытыллар Бүлүү кэскилэ уран тарбахтаахтар быыстапкаларыгар быйыл саҥа сүүрээнинэн Анахайм буолуохтаах Азия оҕолорун оонньууларыгар сыһыаннаах араас оҥоһуктарга түһүмэх эбилиннэ. Быйыл саҥа номинация диэн ити Дети Азияга аналлаах сувениры Дети Азии диэн номинация киирэн биэрбитэ. Быыстапкабытыгар буоларын курдук иһин биир дьүүллүүр сүбэлэр бааллар. Тааһаҕар оскуолатын үөрэнээччилэрэ ордук куруһуоктарга маһы кыһан, тимири уһааран дьарыктаналлар эбит. Онон бу быыстапкаҕа сүрүннээн мас оҥоһуктары туруорбуттар. Быһаҕы хас сэттис кылаастан оҥоро хаалаабыт. Киһититтэн тутулта. Хатыыр киһи түргэнник оҥорор. А так мин эрэ оҥорбутум. Быһах оҥорорго ыарахана диэн хатарыыта. Сайаана Маныкина оскуоланы бүтэрэн дизайнер идэтин баһылыыр былааннаах. Онон билиҥҥэттэн эскиз уруһуйдаан, кыралаан сахалыы матыыптаах, аныгылыы моһуоннаах таҥаһы-сабы тигэр эбит. Бу кычым оҥорбутум, соторутааҕыта саҕалаабытым. Ону хайыҥҥа өссө өссө биир кычымын уонна чаппарааҕын бүтэриэхтээхпин. Улааттахпа дизайнер үөрэҕигэр киириэхпин баҕарабын. Быыстапкаҕа улуус бары оскуолаларыттан выставочнай саалга айылҕаттан уһулуччу талааннаах уран тарбахтаах оскуола оҕолорун араас үлэлэрэ турбуттар. Онтон бастыҥ үлэлэр талыллан, салгыы республиканскай күрэххэ кыттыахтара. Анна Васильева, Леонид Менкяров, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.